Hello everyone. Tuni in hiche video a hin The Man in the Iron Mask kiti movie explain ana bol kit tau hite. A movie kipat in 17th century Paris chu ahung kimun. Hiche phat lai a chun King Louis XIV in vai ana pui. Khopi sung chu thunoh bou tamna adimset in, ajeh chu mipi atamjo chu an neh ding neilouvin aum uvin, abang chu gal in asoldoh uve. Hijeh chun city sunga cheng mipi ho chu asosang tauvin, riots nasatah abol tauve. Ahinlah lengpa in mipi ho boina chu suhlham ding golouvin, riots bol ho chu jail a akhum thuthu in, amaho chu neh ding jong apepon, ol ol a thi dingin aum tauve. Jail a um ho lah a chun amin kihelou mi khat jong aumin, amapa chu The Man in the Iron Mask tin akihe. Scene aban in Royal Musketeer Group lamkai D'Artagnan kitipa chun city sung chu akhol lele a ahile, mipi hon songin ana sem uvin, lengpa noi a natong ahijeh chun avet nom pouve. Aumdan chu masang lai a chu Musketeer minthang tah mi li ana um ahin. Hinlah amaho lah a D'Artagnan bou hin lengpa Royal Guards a pang ahitai. Chule Musketeer dang ho lah a Aramis chu Reverend in apangin, Porthos chu asun ajal in ju akhamin numei bou aboipi in, chule Athos kitipa chu farm natongin apangtai. Porthos le Aramis chu achengkhom lhonin, hinlah ahindan lhon kibah lou jeh in akitohmo lheh jeng lhonin, nikhat amani jong akinel pet lhonin, D'Artagnan in visit ahung bol lhonin, lengpa in nakimupi nom lhone tin aseitai. Alangkhat a Athos in achapa Raoul chu ajinu khutjem apen, adongmanu abupeh dingin aseiye. Aumdan chu Athos jinu chu sot laiya ana thi ahitan. Chule Raoul jong apa banga Musketeer hiding athanom lheh jengin ahi. Scene aban in leng insung chu ahung kimun. Lengpa in a general ho jah a amasang uva gal a kigong dingin ahilin, chuin a informant ho lah a Pierre in city sunga riots um thu chu lengpa jah a aseiyin, reserve a anchang kikoi ho chu hoppeh leu hen mipi ho jong thip tauvinte tin aseiyin, hinlah King Louis in an amunsa ho chu hoppeh dingin aseitai. Chuin Aramis jong palace sung chu ahung lhungin, lengpa in kipah tah in ana lamto in ahi. Chuin lengpa in Aramis jah a Jesuits ho leader city sung chohnoh a pang lamkaipa chu agaholdoh dingin order abolin, chule hiche naban a traitor tia aseipa chu agamu le Pathen mina athahdoh dingin aseitai. Aramis jong anom behpon, hinlah lengpa thupeh chu juilou thei ahitapoi. Chuin kin thupi tah mang dingin leng insunga chun mipi tamtah ahung uvin, mipi ho lah a chun Raoul le adongmanu Christine jong akimui. Amani jong ahung kijot pet lhonin lengpa in Christine chu ahin mun, amit alapei jeng tai. Chuin lengpa in kichepna golseh khat agongin, Raoul le adongmanu chu achom chomin aumsah in, mipi ho jong akichep boi pet uvin Christine chu leng in umna langa ahin puiyin, numeinu chu aganai tai. Christine in dongma anei thu chu asei vangin Louis in khoh asapon, Christine chu kiss abol gutai. Hinlah chupet in D'Artagnan in ahin suboi lhonin, chule hiche pettah chun Jesuit spies khat ahung lhaijal in, lengpa chu tha ding agotan ahile, D'Artagnan in spy pa chu chemjam in naltah in ahin kholih tai. Lengpa jong akingdot jengin, chule hiche pet chun Raoul in adongmanu chu ahung kipuidoh tan ahi. Hiche nijan chun Raoul in Musketeer join na dia application apeh chu cancel abol thu D'Artagnan in ahin hedoh in, ama jong alungthim jeh chun Athos chu agadongin, hinlah amapa in jong ajeh ima ana hepoi. Chuin Raoul jong hilai mun chu ahung lhungin, gal a kondoh ding ho lah a lengpa in amin ajaosah thu chu ahung lhut tan ahile, Athos chu alunghang lheh jengin, leng kipapsepa in Christine adeichat jeh a achapa chu gal kondoh dinga asol ahi tin angoh tai. D'Artagnan in jong Raoul chu ahepi in, keiman lengpa chu ana kihoupi nange tin Athos chu availhah tai. Lengpa in an asisa ahop jeh chun mipi ho jong ahon changin lengpa attack dingin palace lang chu ahung kijot tauvin, hijeh chun lengpa guards hon jong mipi ho chu kap ding akigong tauve. Hinlah D'Artagnan in guards ho chu akhamin, achangseh in mipi ho chu aga kimaitopi in, chemjam in athipna chu so abol tan ahile, mipi ho jana ahung changin, mipi ho jah a chomkhat joule an hung kihom ding ahitai tia asei phat in, mipi hon jong a in cheh akijot tauve. Chujouvin ama jong secret door khat na agalut in, lengpa chu akimupin, mipi ho an neh ding apeh u angaidan thu chu aseiyin, chule Christine chung thu chu adong tan ahile, lengpan jong, kadeidei kalo ding ahi, kei lengpa kahi, tin ahin donbut tai. Alangkhat a Raoul le sepai hon jong agalte umna lang u chu aganai cheh cheh tauvin. Hinlah agalmite umna alut masang uvin letter khat Christine a dingin apohsah tai. Chuin amaho jong agalmite gabulu ding agot pet uvin, vangset umtah in agalteu cannon chu akoma ahung poh in, ama jong apet pet in athi lo tan ahi. Athi thu chu apa le Christine in ana ja lhon tan, amani jong akap lhon tai. Chuin Athos jong lengpa chunga phula dingin lunghang tah in palace chu ajon tan. Amun alhun phat in Royal Guards ija ham chu achangin akisatpin. Chupet in D'Artagnan in ahung khamin, nachapa banga na um nom lou le lungset tah in potdoh tan tin angeh in. Hinlah adalhah masangin lengpa chunga phula dingin Athos chu akitimin. Chule achapa thatpa apanpi jeh chun D'Artagnan chu traitor in angoh in apotdoh tai. Alangkhat a leng insunga Louis in Christine a dingin ankong thupi tah agongin. Hinlah amanu in adongmapa pol adou nalai jeh in an jong ane nom pon. Ahin Louis in, nang kipana ding bou kadei ahi, tin ajolin. Chujouvin nungah nu chu insunga apuiyin, amani jong akichop lhon tai. Alangkhat a Aramis in aloiho chu munkhat a ahin kou khomin, agolte chu thuguh aseipeh in. Lengpa in Jesuit leader pa holdoh ding le that dinga angense thu chu aseiyin. Hinlah aboina chu ahile, ama mama chu Jesuit leader pa chu ana hi dan ahi. Chuin aloiho jong akingdot jing uvin. Athos le Porthos in agolpa hon plan chu support abol pai ngal lhonin. Hinlah D'Artagnan in vang amaho chu kithopi ding anom tapon, ajeh chu ama hi lengpa a dia kitah tah a pang jing ahi. Hichu ajah phat in Athos jong adeu jah jingin, D'Artagnan jah a, tukal a ikimuto tona hon a nomlou ding ahitai tin agih tai. Hitichun Bastille songkul chu ihung kivetsah uvin. Hiche lai mun a chun thi a amai kitompa chun vanlam ave in, itile hilai mun a konin akipotdoh tadem tin akigel e. Chupet in Musketeer golcha thum ho jong hilai mun chu kongin ahung lhung uvin, disguise ahung kibol tauve. Aramis chu priest in akisemin, jail a umpa taopeh dingin akilepin, kot chu ahonsah tai. Aramis hin apon noi a chun mithisa amai thi a kitom, prisoner pa tobang khat ahin polut in, mipa chu avon noiya akiselsah jouvin guards ho akouvin, prisoner pa chu virus a thi dan in asei tai. Guards ho jong akichat jeh uvin mithipa chu ahalvam peipei tauve. Chujouvin amaho jong chingthei tah in ahung jamdoh uvin, ami guhdoh pau chu mun khat a apui tauve. Hilai mun a chun ama chu asutheng uvin, amaitum alahdoh peh tauvin ahile, ginchat lou beh in amapa chu King Louis penpi asopipa Philip chu ana hi. Philip in aseina a, ama hi lungnom tah a farm a ana cheng ahin. Hinlah nikhat chu sepai hon hunam a ahung puidoh uva, mask chu ana bulpeh dan u ahi. Chomkhat jouvin Aramis in thutah chu aseipeh in, aumdan chu anu Anne in twins ana nei jeh a, apa King Louis 13 in achate ni kikah a, khonung le kiboina aumlouna dinga, mun gamla tah Bastille songkul a Philip chu ana soldoh ahi. Lengpa in athi ding koncha a hiche thu chu ajinu le achapa Louis 14 ana hetsah a, achapa chu lepui ding ati ahin. Hinlah King Louis 14 chu a-engset val jeh a, asopipa mai chu iron mask a ana tomsah ahi. Chule hiche ni ban a amaitompa chu Aramis mama chu ana hi. Ama jong bolkhel akisah jeh a chu, lengpa Louis chu suhmang a Philip joh achan dia lom leng panmun tosah ding agot ahitai. Alangkhat a Louis in asopipa thi thu chu ana ja in, hinlah khohsahna ima aneipoi. Hiche thusoh chu anu jah a agalhut ding uva thupeh anei jouvin, aman jong box a mask hung kithot chu ahongdoh in, akitoh in ahile, ahimo sesu in ahi. Anne in athusoh ajah jah in akap tan. D'Artagnan in amanu chu akoi in alhem tan ahi. Hiche a hin amani kikah a love affair aum chu ahung kihetai. Langkhat a loicha thum hon jong Philip chu aplan uva jao dingin ajol uvin, hinlah ama chu ada in, mi chomkhat dan a um ding chu anompoi. Hinlah Musketeer hon France gam a mihem jouse lungnom tah a achen theina diu dream anei u chu asei phat uvin, aman jong alung ahin khel in anom tai. Hitichun amahon jong Philip chu lengpa chon ding dan ho ahil pan tauvin, training jong asun ajan in abol tauve. Alangkhat a Christine jong len insunga aum pet in, Raoul in athi masang a letter ahin thot chu ahung pe uvin, letter a chun Raoul in athi ding akihet thu ajih in, lengpa toh nomtah in ana um lhon tan tin ana sun e. Chuphat in Christine jong alaina lheh jing tan. lengpa jeh a adongmanu thi ahi chu ahetai. Alangkhat a Aramis in Anne chu athimin akimupeh in, Philip hin thu chu aseipeh in ahi. Scene aban in Royal Palace a party aman u chu ahung kimun. Aramis, Athos, Porthos le Philip jong mai kitom pumin hilai mun chu ahung lhung uvin. Lengpa jong alam pet in mipi ho lah a chun Iron Mask kitoh mi ahin mupil lah lah in, hijeh chun alung avaidoh jing tai. Aumdan chu hichu Musketeer ho tohgon dan ana hi. Lengpan jong a room akijot pet in, amahon jong secret entrance a pat in athimin alut uvin, Aramis in lengpa chu khohelouvin asutai. Ahung khahdoh phat in asopipa Philip chu lengvon in ana kivon tan. Ama jong kithopina kou dia apen phat in Porthos in akam ahuhbitpeh tai. Hitichun Philip jong nervous deuvin mipi lah a chun agavah lut in, amasapen dingin lengtouna a agatou tai. Chupet in Christine in mipi masanga ama chu mithat in ahung ngoh in, hinlah Philip in numeinu chu aganai in, alhamon tan ahi. Louis lengpa hindan toh kikhi asah jeh u chun mipi ho jong alungdong uvin, chule D'Artagnan in jong ginmona anei tai. Alangkhat a Musketeer thum hon jong Louis chu kong umna langa apui uvin, thahdoh ding ago tauve. Hinlah chupet in guards hon ahin mudoh tauvin, phat sotpi akisat to tauve. Mi lhomcha ahi vang uvin guards ho jong abonin ahin jou uvin, amaho jong konga akitolmang got uva ahile, kining louvin gate chu ahung kikhah in, D'Artagnan lamkaina in guards tampi ahung tauve. Chuin Athos in King Louis mai chu ahohdoh in, tha dingin agih tai. Chuphat in D'Artagnan in jong upai ahetapon, gate chu ahonsah in, ucha teni chu akilheh to tauve. Hinlah Musketeer ho le Philip jong ajamdoh got pet uvin, guards hon Philip chu alemat uvin, Athos, Porthos le Aramis bou ajamdoh tauve. Leng insunga Louis in Philip chu lunghang tah in ave in, thadoh ding ago tan. Hinlah chupet in anu Anne jong ahungin, D'Artagnan toh kithoh in Philip chu angaidam dingin lengpa jah a atao lhon tai. Hinlah leng engsepa chun asopipa chu akihenna jel mama a athahdoh sah kit in, amai jong atompeh kit tai. D'Artagnan in Anne chu alhamon pet in, mi pen gin ahin ja in, ama jong amun agalhun le Christine chu ama le ama ana kithat tai. Chuphat in D'Artagnan chu alha thi deh tan. Hinlah Louis vang chu khohsa louvin aum kit e. Hitichun Philip mai a Iron Mask atoh u chu ahung kimun. Chujouvin chabi chu Louis khut a agakoi tauve. Alangkhat a Musketeer ho jong guard ho a konin akisel uvin, room khat agalut tauvin ahile, D'Artagnan in letter khat ana dalhah peh uvin. Lekha a chun D'Artagnan in minute 10 kah phat apeh uva, chule Philip jong chu agahuhdoh ding uvin ana sun e. Apet in amahon jong hichu thang hidingin agingmo uvin. Hinlah hoi diu a akigel jou uvin, igolpa uvin eiti eijou lhep ding u ham tin, a Musketeer von cheh in akivon uvin, Philip huhdoh dingin ache tauve. Hitichun D'Artagnan in agolte chu ahung kimupin, Philip chu aholdoh tauvin ahi. Jail a pat a jamdoh ding agot pet uvin, Louis le sepai hon kot jouse chu ahin ting tauve. Jamdohna ding aneilou phat uvin Musketeer ho jong Louis sepai ho chu akisat to uvin, mi lhomcha hijongleu athipnau mangcha in sepai ho chu ajou kit tauve. Ahivangin sepai ahung bebe phat in Musketeer ho jong room dang khat a ajamlut uvin, Philip in ajah uva, nakihinsona ding uvin neipedoh jing tauvin atin. Hinlah chupet in D'Artagnan in ajah a, iti kachapa kapehdoh thei ding ham tin ahin seitai. Hichea hin Louis le Philip chu D'Artagnan le Anne affair a kona acha hon ahi chu ahung kihetai. Louis in Musketeer ho chu surrender kibol dingin order abolin, ahivangin Musketeer ho chu hangsan tah in apang teitei tauvin ahile, achainan guards ho jong kisat ding anom tapouvin, mi hangsan ho chu jana sangtah ape tauve. Hichu amu phat in King Louis jong alunghang valin, Philip chu chemcha a sut ding agotan ahile, D'Artagnan joh ahung kido in, hitichun ama jong aloi, acha le sepai ho masanga athitai. Philip jong alaina lheh jengin, hitichun chomkhat jouvin asopipa von chu akilhehpi in, Iron Mask jong chu atopeh in, jail a akhum ding uvin guards ho apuidoh sah tai. Chuin Aramis, Athos le Porthos chu a advisor thah dingin aphongdoh tan ahi. Scene achaina in Louis 14 dan a kivon King Philip le Musketeer hon D'Artagnan chu avui tauve. Akisei dan in King Philip in lengvai ahin poh phat in, France chu gam hao tah le gam thahat tah ahung hitan ahi. Hichea hin a movie jong ahung kichai peipei tai.